Mappamula sale boleh turi ero, astagfirullah, tunu lalo ka Puang, astagfirullah, we janci te Puangnge, astagfirullah. Pokokna astagfirullah matteru. Wih, magi nalettu ko rumah sigi, tappa engka to makkeda lo mala boleh dui baju. Paginya saya langsung, orang itu orang Rappang. Laona bolana, nakebbi ka Ustaz, natanai sika, siaga di tapperluang. Engka jolo naseng di talakko. Alhamdulillah. Tappa joka ka Juppandang purana tarima dui e. Barakka'na aga? Astagfirullah. Ini saya rasakan, Pak. Iya. Bahkan ale malebbina Nabitta. Napaui Nabitta makkeda, "Man aktsara minal istighfar." Iyaro jolo ro, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku. Iya ko mamasai naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna pakkasiwiangnge, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Jangankan katanya lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika Allah sudah merahmati. Iya jolo ilo. Ya. Jadi itu barakka'na salawat luar biasa. Jadi iya tona ro sini tau malebbi kengke hadere, termasuk iya ko engka tau baca salawat e, maka disalawati oleh Allah. Makkeda Nabitta, "Man shalla alayya shalatan," niga massalawa lao ri ciceng, "sallallahu asyran," isalawaki di Puang Allah Ta'ala wekka 10. Iya ko tulle male sara paggenna ke 100, tajengngi wekka 1000 salawatna Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Iya ko namaseiki Puang Allah Ta'ala, na kesanna nasalawaki ki Puang Allah Ta'ala, berarti nonno i pammasena Puang lao ri. Naiyasengngi pammase, degaga wedding kejadian anu madeceng ko tania pammasena Puang. Makanya aja tarogi, aja tapusing. Makkeda magi aja ro nengka tau sas mabbali bola masigi, ih, de nengka ditatappana ko masigi. Aja na tapusing, degaga pammasena Puang. Engka to tau liwa bolana, maja aja na seddi ko tania ko masigi sampajanna, magai mamasei Puang. Iya kan? Ya. Jadi itu barakka'na salawat, insya Allah. Nonno i pammasena Puang. Setiap saat ini makkita pammasena Puang, maringkalinga pammasena Puang, bawa biang hati. Pammasena mana? Saya bisa hadir di sini karena rahmat Allah. Aja lalo tallupai pammasena Puang. Iya. Tadi saya hikmah maulid di Pangkajene. Pammasena Puang Allah Ta'ala kasi kakku. Mamase Puang Allah Ta'ala matu, bergeser si kalau Pinrang. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Turi ingerang ero makkeda pammasena ji Puang, bangka waktu. Iya. Nah, pikku carana supaya lolong pammasena Puang, perbanyak membaca salawat. Perbanyak berzikir, insya Allah. Bahkan di dalam bukunya Ibnul Qayyim, beliau mengatakan barakka'na salawat sampai bisa mengabulkan hajat. Ko engka hajata. Apalagi kalau dengan ditambah dengan zikir-zikir lain, bukan hanya salawat, tapi juga astagfirullah, la ilaha illallah, ya tellu, terutama. Iya. Oleh guru kita Profesor Doktor Rahim Arsyad. Boleh ka bolana, makkeda ka gurutta, iyaro iya jama-jamakku, biasa kasi engka mobbi-obbi ka lo kamponna tauwe. Na biasana tuli dua ma sibawa Pak Sopir, engka garo sikkiri gurutta makanja imam malakang. Makkeda gurutta wettu ero aja massara tellue sikkiri naseng. Aga ero? Astagfirullah, kasiratu, Allahumma salli ala Muhammad, kasiratu, la ilaha illallah. Dia tellue. Dan itu alhamdulillah saya amalkan. Ternyata wukka iyaro barakka'na yasengnge astagfirullah. Nabitta sendiri napaui di dalam hadis makkeda, "Wallahi, demi Allah, inni la astaghfiru wa atubu ilaih." Iya naseng de upaja toba, melo dampeng ku Puang Allah Ta'ala. Berapa kali istighfarnya Nabi? Engka makkeda sab'ina marrah, engka 70. Engka to makkeda mi'ata marrah, tabbekka 100 istighfar Nabitta. Nah, padahal ko mipikiriki, iya tu Nabitta tau yaddampengi dosana mappura laloe sibawa mangoloe. Coba kare. Ijami tama suruga. Magi pare de napaja nabaca astagfirullah. Ternyata astagfirullah bukan hanya sekedar ucapan untuk minta ampun kepada Allah, tapi barakka'na maloang na masakka na masagena. Itu astagfirullah. Iya. Termasuk ya ko engka hajat-hajat, insya Allah. Ini astagfirullah ya, jolo. Tali sara, astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Meki monco-monco, astagfirullah, astagfirullah. Yang penting dia nak astaga, astaga. Aku rugi tanah maguke, astaga. Astaga, kinri malah anak aku mana HP kapan runtuh itu astaga. Hai, di gaga astaga tu. Ika betulkan itu gaga. Mana ini perlu makan astagfirullah. Ya, jadi tapammulai ni matu, insya Allah. Ada hajat, insya Allah, astagfirullah. Saya teringat di dalam satu buku, dulu itu ada namanya Imam Ahmad bin Hambal. Ulama besar, salah satu pendiri mazhab Hambali. Nah, beliau ini ulama besar. Dia tinggal di Baghdad. Nacuritai alena. Makkeda iyaro iya naseng magi nengka seddi wettu masina ladde ka lo Basrah. Melo ladde ka lo Basrah. De isi naseng makkeda, mangka tapa mika lo kuro. Magi naseng lettuka okko Basra, itu salah satu kota, apa namanya, kota kecil di Irak. Leppaka massempajang berejama, purani massempajang issa tauwe, monroka istirahat okko masigi. Ini ceritanya ini Imam Ahmad ini. Dia ahli fikih, dia ahli hadis. Monroka naseng liwu-liwu koro, we, macai petugasna masigi. Salah tu. De nawedding te matinro ko masigi. Dero nissengi makkeda ulama loppo. Lettu naseng saliweng, okko kasi teras e monro kasi. Wih, macai mopi, nasukkanga. Aja ko tu liwu, kurus. Magi nengka naseng nasukkanga. Tappa engka mana bola koro yolona masigi, gubuk-gubuk kecil. Tappa mobbi ka makkeda, "Oh, ko kilawe, ko kilawe." Laona naseng koro tamana, ternyata pakkibbua roti. Pakkibbua roti. Iyaro pakkibbua roti e, nollini tama kasi naiya cika bolana. Makkedai Imam Ahmad, apa de namette ero pakkibbua roti e? Iyapa namette ko itanaiwi. Iya. Tuli naperhatikangngi Imam Ahmad, makkeda, "Magi pabbua roti e, de namette-mette, itanaipi namette." Ternyata tuli makkeda pale, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Jadi makkedai Imam Ahmad, de perlu napisseng alena. Makkedai, "Iyaro idi siattaunni tapagau iya we maddoti e." Nasai kurang lebbi ni 30 taung. Iya. Jadi naseng 30 taung ni tau tuli baca astagfirullah. Makkeda ro pabbalu roti, selama naseng tuli baca astagfirullah, de nawissengi makkeda siagani hajjakku naseng napabole Puang Allah Ta'ala. Ciddi mani bawang naseng depa nakabulkangi Puang Allah Ta'ala. Makkedai Imam Ahmad, "Kegena iyaro?" Makkeda, "Iyami naseng willo ri Puangnge, tennapodo kasi napasiruntu kasi de panrita loppo." Makkeda, "Niga ro?" Makkeda, "Yaseng Imam Ahmad bin Hambal." Tappa makkedani, "Astagfirullah, Allahu Akbar." Ih, magi takabbere? Naseng saya Imam Ahmad bin Hambal. Oh, matteru nakaddau. De napolko, de napessangi, majjamani, nabau limanna dan sebagainya. Ternyata barakkatna astagfirullah luar biasa. Magi nengka iya Imam Ahmad, de nasedding ale makkeda magi nengka mika lo Basra. Ternyata niga gettengi barakkatna astagfirullah untuk papole hajjatna iya pakkibbua roti. Coba. Saya rasakan, Bu, juga sekalian. Iya, alhamdulillah. Engka to nengka melo selleu tu. Jadi, ibali wettu rote, engka to pole bilokka naseng, wi, upuji ladde ji otota. Iya banna malai. Tapi nasa tarenga wettu, siminggu pitu nappa massudiku. Kaba. Jadi bali ro ki jaggerengnge. Menre to na Juppandang, apa najanci ka je siminggu. Pura toni wasesi oto na tekko Juppandang, adakku tanggal siko lisu malai. Sijanci na baje ro punna oto, engka menero to malai oto we nasawe taddampai kau sas di pernah sudi yuru. Aku Muhammad. Pura-pura aku janci tauwe nasaba makkero ka Pak Ustaz, artinya de jolo pagalui. Naiyaro wettu e winyara ladde. Engka undangekku maccarama ero wenni, ceramah safari. Okoi, Masjid Al-Amin apa? Iya. Wettu ero sini coba tau bikin ki hadire. Labu kesso lettu bangi tauwe lettu, matteru na tettong ko masigi pa bangi tauwe. Takkungka manaha purana battawe makkatennia jiku na sestas atolah ada ku oto inreng. Makkeda ro Paji, "Maneng ko to inreng?" Adakku, "Pura balu to Paji, nasakki bali passellena." Adakku, "Ina ro jero mello yala baja, na depa nawaja ki tauwe. Malai otowe, na pura apa laku sijanci baja." Makkeda mani ro Pak Haji, "Siaga dui tapparelluang?" Adakku, "20 juta lebbi Paji. Nasa baja ko dicau, insya Allah, loki boleh tale rudi e, siaga tapparelluang." Na mappamula pole massepe nang ero wettukku mappalari oto, ya ba oto, oto inreng tona. Mappamula sale boleh turiero, astagfirullah, tulu lalo ka Puang, astagfirullah, we janci te Puang, astagfirullah. Pokokna astagfirullah matteru. Wih, magi nalettu ko rumah sigi tappang katong makan lo mala boleh dui baju. Paginya saya langsung orang itu orang Rappang. Laona bolana nakebbi ka ustaz, natanai sika, siaga di tapparelluang. Engka jolo naseng di talakko. Alhamdulillah. Tappa joka ka Juppandang purana tarima dui e. Barakkatna aga? Astagfirullah. Ini saya rasakan, Pak. Iya. Nah, bahkan ale malebbina Nabitta. Napaui Nabitta makkeda, "Man aksara minal istighfar." Nigi-nigi teppa baca, pamege baca astagfirullah, ja'alallahu min kulli hammin faraja. Makkeda Nabitta, nigi-nigi teppa mege baca astagfirullah, maka dia dikeluarkan dari sekian banyak masalah. Engka mana masalah itu, Pak? Yakin nggak? Engka mana masalah ta? Iya, pada to nasengnge pangoto terre, pada lengngi lasae. Kata oki-okina ko, imunri makkeda, pada lengngi lasae. Nappa engka okina biccu yawa makkeda, engka mi liwe. Atau makkeda, maka cucu ladda iya. Iya. Passu ko ka munri ni roto terre, lo baca iya, ala, cucu iya. Pada lengngi lasae. Engka mi liwe. Katongeng to, Bos, kira. Yakin nggak di mana ki hadire? Semua kita ini punya masalah. Engka masalah, pole ko kiga? Anakna. Magai? Masalah to itu. Tacciddini pakkadangi itu dua masalah. Wih, pada keluang purut. Coba, masalah to. Engka to tau masalahna pole ko to silakkainna. Wih, de, sang usas engka mana sapaddoang kasi tapadburuangnga. Ada ku paddoang aga na sapaddoang selingkuh. De, iya wisseng itu de na kemuntu i. Mattalipongi ribu e. Maka de na kemuntu iya bu paddoang na selingkuh e. Ni kadang-kadang perlu usaha-usahaku, maka pakai bani, assidekkangi. Barakka'na sidekkaku, Puang. Insya Allah, mamagi-magi mattuju ro, lakki kuro tapabaingekang. Iya, normal tabaca ro, asal masih dekat. Iya, normal tabaca. Engka terus ini teman-teman bikin kede ni. Anggota pole Batu-Batu. Lo pesantren ini. Di pada tama ku kantor ini terri. Hei, aja terri ku tu ni kamana cak nasi pula. Kamai. Kamai kita terri nasa nasalai kak biniku. Ala kulit tu lasanai. Yo pulangi makkeda ka sillai banni. Tappa makkeda mani awi mupuji ladde biniku sas de kasi na melo sillai. Engka mana saji wakkate lo kusasi. Tepak guru kak kasi makkeda ka apa ko ye. Biasa mungkin lo masih ye. Makkeda ye, ka itu masih ye, makanja ladde tempat yang paling tepat menyelesaikan masalah sebelum datang masjid. Kepada siapa mengadu? Allah. Na bolana Puang Allah Ta'ala, iye. Iye tu tello masigi, itu rillo bolana Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi ta makkeda, nigi-nigi tau rillo bolana Puang Allah Ta'ala, masuk bagian keluarganya Allah. Ya kuiki ku Puang sebagai keluarga. Itu. Nih, ku tamani keluarga Puang Allah Ta'ala, aga masalah tak kau ni. Jadi pulangnya orang anggota makkeda, aga nu baca. Makkeda ka, tabaca astagfirullah, upuri massempajang mangaribi lettu isya. Makkeda makkoni lo, Kak, insya Allah, upure subuh si, tabaca si, kale siaka 100. Jadi, insya Allah. Magi ro lisuni, kira-kira 3 hari kemudian, mattelponi. Nasaba, "Ustaz, nulli ka biniku?" Ih, lono. Wih, barakka'na ni, astagfirullah. Aku loni. Nasaba, "Masiri ka ja ka ayah lah, masiri." Ih, nabi ini temu biki, matu temu biki, loni. Ih, barakka'na, astagfirullah. Ih, itu ya wissengi, Pak, makkeda male ginang kamar ni pala engka tollo boleh. Engka to i lettu mi tappa tuda tappa mangungu. Ih, maka tu. Kada we, we ka Ustaz. Heh, aga. Nasa iyaro iya matampu ka. Jadi, nasa macai lakiku ko ganna itellu anakku. Ih, lettu iya, laku lettu rasana. Sicocok la pada lengi rasai. Lah, mana kata ulah, nasa, di ina nasa Ustaz. Musik ka nasa. Ih, alina matu nasa mana, mana ka macai ganna tellu anak. Ih, nagawe nasengi, ina rusa tadi. Pikku caraku kasi saripammeng lakiku aja na macai nulle tarimai nasengi. Na iya matu. Pettana lena matu pakkoi. Mana kacari lo naseng, batu jina lena dua mina melo anak, pak beli na pokoknya. Itu. Ima kadaga lo ustaz upagau, maka ada kasih dekat tu. Baca cara astagfirullah, insya Allah lepas itu Puang Allah Ta'ala. Engka to tau pole di Pandang. Lipa-lipa matu boleh. Dia kira sedih lettu boleh kali. Itu masa tu namanya ini. Pole di Pandang dia kira sedih lettu alena. Alena pelari tona, nappa iro parkir na ko boleh, Pak, engka minnya ko boleh wengka, magi nangko to parkir miring ni. Ina makanja. Ternyata kasi mamule sekali sangka lo boleh. Tani ka jalo ke kilala, nasa de engka mungkin kelingo sakit di loka bolata. Makkukkuna seddi wakkate, aga tu karebas, tabarakkaki ka kasi. Iyaro iya naseng mate beneku. Jadi, naseng, de napa de tuli wingerang. Terri-terri na naseng, iyaro anakku salah pahangi. Mana ke naseng ami mabbini. Anakku lette lasanna ini. Palalengi rasai. Dan itu berapa kali sampai kembali ke rumah sakit. Turun ke siaga si malu si boleh. Makassar ke masih. Alena bau tu. Selalu saya jawab apa? Setiap engka makkutana, baca astagfirullah. Insya Allah. Itu luar biasa. Iya. Nah, jadi astagfirullah iyewe, Nabitta sendiri paui. Bahkan nalanjutkan hadis Nabitta, "Wa min kulli dikin makhraja." Napassuki Puang Allah Ta'ala pole pakkasipirenna, pakkalinongi. Iya, kita sedih makkeda, "Wih, maka dia kasih anakku milau dia, dia apa dia katenni, siminggu beli dia." Terus baca astagfirullah. Mabbarakka ida oe ko Sengkang. Engka pabbalu motoro. Pole ka bolana ka wesas mabbarakka istighfar. Kamagi naseng, iyaro iya terakhir pakkamajadi bakku naseng baja. Nala bukessuni ji tulu baja astagfirullah, astagfirullah baja, dipagagai. Namika makkamajadi bak baja terakhir dibaja, nakurangi naseng desa 17 juta. Ai, dipaji gaga lebu kessoni aji. Mena tutu mi tokka lo masigi. Magi nasa nappa kami tutu tappang ke mana anak muda lippang. Magi nisa, meka mita motor paji. Materru mita motor iya rasa apa engka to. Dena tawari, nelli bisa. Genne di iya kamajarre di bank. Makanya katanya itu saya selalu amalkan astagfirullah. Iya, insya Allah mau biang hadir. Bahkan Engka seddi riwayat rampai iyaro barakka'na astagfirullah. Engka tau ro mangolo ko Nabitta makkeda engka gaji ro wedding mamalaka kasi nawakan makanja-kanja pakkalinongngi. Makkedai Nabitta engka. Kadi aga ro naseng, iyami bacai iyako pallawangenna bangnge sibawa kama'e ri wettu subue. Marejjing-rejjingngi. Pallawangenna bangnge sibawa kama'e subu topi. Jadi ko tette enneng pi toto pada salama. De tulle bacai. Jadi mau dia hadir, makkeda ro tau ro, tapunanna ya Rasulullah, kegena masa. Makkeda Nabitta, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Tellu kata. Subhanallah wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Weh, tappallisu madde ero nange ro tauwe. Lo mamalakeng pokole na subu, engka memeng ko masigi na bata we. Nabaca ero. Berapa bulan kemudian, engka lisi pulangi Nabitta keda, "Weh, ya Rasulullah, tattambai seddi lasakku." Aga si? Na depa naseng walupai ki pura engka si gitu, maga si naseng. Mega lakka si dalle narengnga Puangnge. Makanya Nabitta, he, iya ko mega dalle narengngi Puangnge, passui sekka'na, paja tu pala sului. Apa tabe, lasa to itu ko mega waramparang ina su sekka, tabe. Iseng-iseng sekka. Iya ko makkeda te lipa de nasekka, berarti de nasuppu. Sapi dia tu bangka gi. Ko makkeda tau lipa de nasekka. Maka itu waramparang, iya waramparang ko de nasekka bahaya. Yanre itu de itu selamat lino lettu akhirat. Iya de nasekka. Makanya itu de napaja ngera gurutta, niga senna. Koe monroe daerah kuno. Ya. Makkeda iya ko to manre bale, aja ji ni manre manengi, arengi cuki bukunna, apa pedi tu manre manengi, naddekki bukunna. Engka tu titi mattaja yawa, sekke'na kan ero. Sekke'na perruna balewe abbiangi lo yawa engka iti, ittajengi tu yawa. Bukunna aja manre, arengi cuki, apa magai? Seru matamu tu kumanre. Ih, bettuanna jari kongka waramparang idi mi manre manengi, deni pasu-pasu sekke'na bahaya. Itu si kongka waramparang tu dimasu sekke'na pasti tu, itu kare bujunge. Iya nengka bujung tu dimasu sekke'na, massuwaini yallai waina, pada akhirnya airnya akan pasti bersih. Iya nengka bujung tu ditimpai, timpai, timpai, insya Allah. Apa sih tu? Tapi iya nengka bujung, iya nengka ditimpai, macarepa tu waina. Ingerra wettukku anak-anak. Tania wettukku biccu. Apa biccu mo, Pak, maguku? Ya, wettukku anak-anak. Apa nissengi cawi tapaja biccu. Wettukku anak-anak, ka wettu ro, Pak. Saya lahir 1977. Maka tahun 85 lah, SD ka. Depa ga dinamo tiro. Jadi, okko ki salo elo dio. Iya ko to melo dio to mi buajo bujung. No? Ipallibi kessi e, purero, macarepa wena. Makkeda indo e, timpai na, timpai, jamo mangingi, timpai. Tuli timpai, timpai, weh, papaccing wena. Makko tu tu waramparang asal tuli timpai mi sekka'na, mapaccing tu insya Allah. Ini barakkah. Itu. Jadi kembali kepada persoalan, insya Allah. Ada yang paling hebat lagi. Apa kata Rasulullah? "Wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tu tuli baca astagfirullah, fa insya Allah, yarengi dalle tenri sakna-sakna pole ri Puang Allah Ta'ala. Engkalinga. Iya ko dalle tenri sakna-sakna na janci ya Puangnge, makanya gitu linga. Iya ko dalle tenri sakna-sakna na janci ya Puang Allah Ta'ala melo marekki anu itajengnge, insya Allah kami meni pole. Langi, itu kita penting, Bu. Ya, ini apa? Cakka doki ada kita loi mitita. Munri, munri paja kita loi. Ya. Tabe. Iya ko dalle tenri sakna-saknae lagi najanciki Puangnge, jadi tenri sakna-saknae lagi najanciki Puangnge memmarekki anu itajengnge, insya Allah pasti narekki. Toh? Makanya diga. Nah, lo gilingi. Iya ko itajengnge lagi diga pole, tenri sakna-saknae jamina tatajengngi. Maka insya Allah, iya ko dalle itajengngi melo ki dalle Puang Allah Ta'ala, pa sedangkan tenri sakna-saknae najanciki Puangnge, perbanyak membaca astagfirullah. Itu. Nah, jadi ini barakkah astagfirullah. Jadi engka nang ero, nappagguru Nabitta langsung dari Nabi ini, ya, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Iya ko pura battawe, tanja'na kami menni ko masigi e, nappa battawe, iya ko purani ba massempajang sunna ni jolo, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh itu jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Biasa orang di masigi lainnya, makanya iya nani tassempajang sunna sebelum subuh, maka biar loppo itu. Iya, ada tak beang, na cau lawangi. Apa lino mangisa, di semua sing lino mangisa. Iya, ina runang kapakacai-cai, maka desas, engka janda kurma cantik. Ada aku engkau punya itu. Maka dia ada aku dua rakaat sebelum subuh. Maka di mana kan aku? Iya, itu ciki mi aku, iya. Lino lolongisa, engka maneng janda koro. Wah, lo maneng. Artinya motivasi supaya nanti massempajang subuh. Jadi sikanja'ni baca-baca ewe, amalang ewe, engka memenni okko masigi e, nabba tauwe. Jadi ko purani bang, langsung ni tettong malai dua rakaat. Namanya rakaat al-fajar. Dua rakaat sebelum subuh. Nah, iya ko ina nangi pura aga senna, ijama, tutulanna. Eppani menne' nala tanre 5 menne' ko malengngu ibacana. Na 10 tu menne' pallawangenna bangnge jeda waktunya antara azan dengan iqamah. 10 menne'. Jadi tala di sempajang sunna 3 menne'. Ko monro pitu. Tala di 5 menne', insya Allah ada kesempatan berdoa baru azan. Silakan coba. Subhanallah bihamdi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Tabaca ro, tentu tabaca. Akama di jami tabaca. Napa makkeda, iya moro nange, iya moro nange. Iya betul makkukue. Ai. Tiga. Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Manyameng seddi, Bu, wettunna iya makkatenni goncinna masigi, kuro biasa massepe wettukku temma pesantren, lisu na lo kampongnge, iya makkatenni goncinna masigi. Ko lettu'na, tette 4 ulao, mappangaji na jolo. Iya ko mappangaji ka, masserring na. Alaleku serring masigi, kedua teppai masigi tepa. Makkeda mete mana lale tami, ada ku iya tu mimi mala lale ko polana, dewa rekko. Laleku serring, ko paccenni passerring makupa. Magai engka tu rikkadanna gurutta wettukku mappesantreng makkeda, "Nak, aja mumitau pinrengi Puangnge. Apa itu Puangnge de nengka nakainrengeng okko atanna." Bettuanna iya ko Puangnge mupinrengi pasti nawajaki. Jadi itu mupinrengi Puangnge. Maserrika paccingi bolana. Apa yang terjadi sini teman-teman bikin ki hadiri? Purai makkuaro, mappasalawa na, majjinni tu na, purai ro banna. Iyo pura baka de pagama koe, iro jam digital di pagaga. Toh, jadi iyo pura bang, surona massempajang sunna. Napo baca ni ronangi, iya ko de palettu, iyo ko kama. Apa iya bang? Iya ko de palettu. Ai, tuli ina lo monri, betana de palettu. Lettu ki mati, subhanallah bihamdi, subhana rabbil azim, astagfirullah. Nappa kakkama apa iya bang? Manyameng ko makkeda, tapi makkukkuewe, engkani yaseng jam digital, ada tu, tapi insya Allah 4 sampai 5 menit. Alhamdulillah, wita barakka'na iya amalangnge, amasena Puang Allah Ta'ala. Jadi astagfirullah cappa tu. Apalagi Bu, yang rekam bisa nanti dilihat itu insya Allah. Nah, selanjutnya hadirin dari dirahmati Allah. Sebelum setelah istighfar apa lagi? Takkuragi laloi baca salawat minimal bekka 100 esso. Iya. Sampai makkeda Nabitta, "Man shalla alayya salatan," siapa yang bersalawat kepada satu kali, sallallahu asyra. Salawati ki di Puang Allah Ta'ala ke 10. Bahkan Puang Allah Ta'ala sendiri, onrong hebatna itu yasengnge salawat. Puang Allah Ta'ala sendiri massalawat ku Nabitta. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Iya. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawat lino Nabitta. Itu. Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa ku Nabitta. Nappa napparentang kuatanna, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e, "sallu, assalawako," mappassalama lao ri Nabitta. Kanja'na salawat. Iya. Bahkan sini tomatoa malebbiking ki hadiri. Engka nengka barakka'na salawat e. Siapa aja bosi? Atau botting ji e? Ya, botting. Ya, purana tona tu botting, ya, purana. Magi nengka ero bosi mappammula subuh. Lettu nene, siapa aja? Masih lemana bali boleh. Tu meji lo wenio e. Ma siapa aja bosi? Engka na makkeda, "Hei, ali sura lalanna botting e." Ala koe, dewa beriangi. Anaka sura lalan seddi, Pak Bura. Akai bura sami ya limpar cukur sini. Aku aja nak. Kenapa pole? Kata gini, insya Allah. Waktu itu saya ingat sekali, ambil air wudhu, saya berdiri sholat hajat dua rakaat. Massempajang sunnah hajat dua rakaat. Purero niagang, Puang, mammagi-magi barakkatna salawat munjia, tapappajang aja ro bosi. Ubacani salawat munjia 100, pas sampai 100, alhamdulillah. Kegeni ero, maripa tu nabaca Pu Imam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Iya, malai? Rampe. Mawatammi, maja patrimiki puncuk, napa mega wasili, marajing. Itu lain. Ini saya engka yaseng Kiai Juzuli. Saya baca bukunya itu, barakat ni salawat ini, iyaro Kiai Juzuli, loi makkapala wae. Malah bombangi. Terima ni sana kapala, pokoknya dia nang kena kena dia lagu kapala. Tapi di atasnya ada seorang ulama namanya Kiai Juzuli. Dia amalkan itu. Allahumma sholli salawat munjia sampai 100. Iyaro kappala'e tappa paja goyang paja to angingnge barakka'na salawat munjia. Dan ternyata sini teman-teman lebih kengke hadere, iya ko maladde angingnge, tacoba-coba ni. Amalkan ini, angolo wattakki, nappa tabaca iyaro salawat munjia, insya Allah. Namo tu maladde angingnge, de nakkasolang okko bolata, insya Allah. Iya. Makanja lah itu, ini tu kanja'na ko napala Pu Imam. Iya ko de' gissengi di melo doangi, accueni. To. Apalagi ko matoani kan makuttu niki makkapala. De' itu makuttu cat ama. Iko tu betul lagi nasana, de' na jilli, de' na jilli mapala. Makanya ko tu, de' tu magala makkapala. Laoni masigi mabbere jama. Iya na dopu imang, accueni, yakkaballi memang kui. Pamettu ati makkeda amin. Amin. Idi burane wedding masuk surga, amin. Amin. Boleh. Itu, makanja itu ko to maccio, ko imangi malolongi imangi to maccio, makanja ladde itu. Apa itu tolle masigi e? Naisseng panritae makkeda, iya tolle masigi e, maddupa-dupang, engka to macca melo doang, engka to dega nappu. Mateppa melo masigi e, dega bacana. Pura to ni uruntu pa, sitinro kalo masigi e. Makkutana maniha naseng, naseng muga jero niakku na iya. Kak magi wa naseng, didi ga bacaku iya na, digaga. Mateppa matulu masigi. Tapi ko iya naseng iya, iya riolo na, iya tettengiwi gurutta naseng Kahar Musakkar. Patittinna Kaha, ajudanna. Kada ka, aga pole pakkutanata naseng iya na, tuli nappasengi gurutta Kahar, aja lalo musalai sempajatta, jadi ino naseng mateppa ka, jadi tuli ka masigi, tapi diga bacaku, paling ko wassibola. Ih, di makkeda ka aga napole mita baca, takkutanana kali. Naseng muga jero niakku, na patu di makkeda manaseng. Idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Jero niakna alena, idi mani Puang, idi mani Puang, Allah. Pedangnge ro tomatoa dakku ye, naseng iya tu tabaca. Ih, iya tu tabaca, takku tu di makkeda ni idi mani Puang, inaro naseng niakna. Akan itu sempajang assalamattu ni, ko de tapalai. Makanja ni ko ipakeangi lapana, makkeda usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Aga kanjana, coba-coba kali. Yang selama ini tidak mau pakai niat usalli, lafaznya sekarang pakai. Utapala itu? Tapahang di betul dan apa tabaca. Mancaji pas paccilalang itu untuk meringerang di Puang. Silakan coba, Pak. Dan itu dibolehkan siapa? Imam Syafi'i. Kan ini buah itu kagak itu. Iya. Pura nano ni pau pandita ini kia upu makkeda itu pandita tak tabe. De na tariangi pandita itu kusalai. Mitau ko tamarangaka. Lebbi patau na pandita. Sikatutu pandita ini. Ih, namo pandita itu ngaku ini. La ilaha illallah. Jadi itulah pas usalli, salli fardhu wakkatta massempajang loro. Arba rakaat, patang rakaat. Maccio ko tu lega, makmumang. Maccio kapang. Karena niga tu lillahi ta'ala. Allah. Mattuju tiro, makanya Pak bajalalan nasa guru itu lapas niat. Coba-coba mai. Napa ni tabe? Iya ko to massempajang, iya na kaminang malomo waseng niat lolo mesengnge kehusyukan, asal tullini misseng aleta massempajang, itu sudah khusyuk. Tapahamo ga? Depa? Kene baca itu apa lagi? Iya ko yulle bisa bettuangenna itu, mattuju tu paringerrangi, makkeda massempajang apa? Massempajang loro ka, patang rakaat, maccio ma Puang. Iya misseng ale massempajang, itu sudah bagian khusyuk. Nasa gurutta polisi. Makkotoro ko to roko. Iya pada tokko pole roko, iya ko tisseng aleta roko massempajang, nappaki tokkong. Itu nomor tiga. Apa engka tau tu de namainga? Pura mani massempajang, nasala massempajang apa li? Iko yasa nasa, mana kalau tukang pasae nangi aga massinga? Macam ni lo dere. Pura mani abeli sala napa ni singa makala massempajang apa li? Ini mani. Tapi coba gare, tungka gerakan, risseng aleta, sujud ka Puang, roko ka Puang, ittidalan ka Puang, mattahiyat ka Puang. Insya Allah itu sudah bagian khusyuk sebenarnya. Coba-coba ni pamulai mati. Ko meloki lolongi sai khusyuk massempajang. Namo mani kira-kira sini teman-teman bikin kiadiri. Engka to massempajang itu akkeda salai. Ko tuli makanjani paringeratta. Mau minum baik to makkeda. Duha, Allahu Akbar. Ini betul. Jadi kapala usalli sunat duha aja nah. Duha, Allah. Magampang itu. Pada mau orang makkutana, kena ada je, na di enak wi. Magampang mi, nawaitul ghusla li raf'il hadasi, habis rogi ni, wakkatta di junnu e, matarakka hadis loppoku, na karena Puang Allah Ta'ala, tu diona. Nasa diga muncul ustaz, tangkah. Makkeda aga laku, di junnu, diona. Lu iya tu muncul pakanjala situ tapakku ni, di junnu. Aja mau ada ku talak iya, Pak, nangkalinga mi matuatta. Kele, pura sih. Gitu. Cukup betul sebenarnya. Memang niat pada hakikatnya kerjanya hati. Kita juga paham. Paham itu dipakai itu sengini jama-jama nanti. Makanja miki palessu, nasaba iro ki palessu, nasaba niat bettuang, insya Allah matu bisa dipemikirangi. Tapi engka tau-tau itu, Allahu Akbar. Itu akan salah. Itu makanja mi sedih. Patterrung itu. Ya apa dikasih mega gala-galana jadi patenang-tenang. Allah. Engka mi wita pada ko mate laui. Alena to na imang. Pura mo gaji rumanre. Oh, bar. Ih, aga jitu. Ni ka manessa. Ni ro, bar. Maddangi tau, aga pa manessa. Allahumma. Allahumma, aga jitu. Allahumma. Ini bisa makan aga pa dongetta. Oh. Ini satu gambaran buat kita semua. Jadi kembali kepada persoalan, iyatu yampengngi nala sara, panritae, makkeda makanja ko tu pura massempajang, engka wirid, pura wirid, namatu to melo doa sibawa imang. Magai, yobbi lagi imang lo bale mabbaca doa nanraja, apalagi kokkoni masigi de tasuro melo doa. Acceni, luar biasa barakka'na itu. Kita ini dari pondok pesantren. Saya yakin bahwa keberkahan kami yang kami dapat itu luar biasa dari pesantren. Mari, gurutta panrita mappassempajang, alena melo doa liwa rio timoni lolong barakka'na. Dan kami bisa berdiri di sini karena itu barakka'na paddoangenna mana gurutta to macoa ko monrinna. Jadi saya minta maaf. Jadi kembali ke masalah salawat tadi, engka siaga ni massalawat. Sesuai. Kalau hari Jumat, tapi kalau hari Jumat usahakan sampai 1000. Karena Nabi mengatakan, afdalnya itu zikir yang paling afdal di hari Jumat, insya Allah, adalah salawat. Artinya, rini wettiro, bukan berarti mengatakan bahwa la ilaha illallah ini. Betul, malebbi ladde to wettiro salawat iko esso Jumat. Lebih dari yang lain. Makanya kepemegairu salawat tak. Malang ke pura runtu ro, seorang ulama memberikan penjelasan tentang salawat, kehebatan salawat tanpa konsentrasi pun Allah terima berkah. Namanya ketua massalawat tu, engka napogau terima salawat tu. Insya Allah tetap terima Allah Ta'ala. Barakka'na salawat. Jadi, iya mui matu pole lisu bu, iko lisu ni matu bolata, natanai ki lakketta kamo katello tu. Akhirnya memang ni, Allahumma salli wa sallim alaihi. Aga jadi terus kamu tello. Malasa salawat nuai. Puli mammaulu. Makanja tu, Bu, tabe. Tu mannasu, tu massalawa, majjama bale massalawa, apalagi ko meki mappake-pake. Saya coba, alhamdulillah. Masuk tangan kanan, bismillah. Masuk tangan kiri, Allahumma salli ala Muhammad. Makkutoro ko tu massulara. Kaki kanan, bismillah, kaki kiri, salawat. Jadi, na kacce idi kan, kalau lo kacce idi makkunrai, Pak, mega ladde pakeatta. Mabbajaju, kacce lalenna bajaju. Ibu imam ribacangi salawat, weh, luar biasa, tenang, siapa jauh, Bu. Silakan coba. Aja kamae, maulu ni taro maulukangi. Ipaga salawat. Inna salawat ko massempajang, rogi kitu lo, maulu ni tiasa. Maulu na taro maulukang. Jadi ipaga salawat manessa, kasi aki massalawat. Nappa ni to massalawat, tabe, ko miki-miki barakka'na amalangnge, akkattaiwi tudang-tudangengngi nappa tabaca. Aja ya, pingi, kata itu na pingi, engka tu lucu ita, lari bilang-bilang maccurita ni. Ini ki maccarama nang ustaz, aku daerah anu, ila jadi bilang-bilang lah. Aku sikiri are ni. Maccurita, lari itu bilang-bilang. Nah, oleh karena sini begitu. Nappa di barakka'na salawat itu, insya Allah, nampiki Puang Allah Ta'ala. Terutama apa? Ampe kedota. Anakta, insya Allah, bacakan salawat itu anakta, Bu. Ini amalan, saya ketemu salah seorang, apa, salah satu orang tua di Wajo, waktu itu pura mabbere hikmah maulid, saya mau bergeser ke Malili waktu itu. Mina mak, Dek, mina jokka nauli ka. Wih, um, jolo, nak. Kaga ye naseng, urasakan naseng ya barakka'na salawat ina. Tapi kui, makkeda ya naseng, enneng anakku semua sukses. Berhasil naseng. Tapi ko carana naseng, iyaro anakku ennengnge iya maneng timpui. Urane bapakna. Iya naseng beneku, maderri de nulle malai sara. Jadi iya malai sara. Jadi ko timpu anakku, ubacangi jolo salawat nappa timpurang. Pattungka salawat naseng patimpui, sampai naseng anakku malopponi, melo timpu, maka tunggu dulu nak. Jangan kita yang, saya pi suapki. Kenapa bapak? Karena insya Allah saya mau berkahnya salawat. Jadi macam anakku timpu sas, ni aku kasih timpu naseng, meka mita barakka'na. Lalu kita maneng ni anakku nangi maloppo-loppo, kita maneng wasirina, barakka'na salawat upattungkeri patimpuku, alhamdulillah. Itu barakka'na salawat, Ibu. Satu. Pengalaman yang kedua, waktu saya di Mekah. Engka to matoa masitudang ko pesawat e, lettu ni Mekah, wih, maka galak, utanai umuru'na, makkeda wettu ero 80 lebih. Na maka galak, mattau apa, magalak, masai de'ga pendampingna to matoa, tuli macakka pakkitanna. Sempat utanai makkeda, tabe ye, apa kita amalkan ini? Kalau tidak jina, pasti ada amalanta. Aga naseng, saya tidak menelan air sebelum membacakan salawat. Iya ko minungi, de nemmai, ko de pura baca salawat. Jadi dapat tungkaki rowe, jadi asal minungi, tahan jolo ko, nappa baca salawat, nappa nemma. Dan alhamdulillah juga menjadi amalan buat kami. Nah, insya Allah, jadi ko itu Pak di sana, dia mereka bagi-bagi, bisa kita wes sarupammangi, ngamalkan, saya tentunya juga dapat pahala. Ini berkah salawat. Jadi segalanya, bahkan engka salawat pamitan pada Rasulullah. Artinya salawat mappermisi ko Nabitta. Idi pabbalu-balu e, ko melo tukka baratta balu-balu ka tabaca jolo ero, melo ki jokka sale bolata baca ero, pokokna aga melo taparo, bahkan idi paccaramai, insya Allah saya usahakan baca dulu itu, apa artinya? Pamitan dulu pada Rasulullah, permisi ki jolo ko Nabitta tappa ceramah, makkutoro ko tappa sempajang, makkutoro ko melo ka pajokka otowe. Saya usahakan itu, muncul mi. Dan insya Allah ini salawat luar biasa berkahnya. Apa itu? Assalamu alaika ya Rasulullah. Iya, betul. Assalamu alaika. Apa lagi? Assalamu alaika ya Rasulullah. Mappermisiki naseng okko Nabitta. Tungke-tungke engka melo ipagau. Ya. Engka tambahanna ceddi, jallupai. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Kan? Ini kita saya ulang kembali. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Iya tellu kata-kata ceddi mo tujuanna. Okko maneng Nabitta, assalamu alaika, Nabitta mato nakenna, ya sayyidi, Nabitta mato nakenna, Rasulullah, alena memang nakenna. Masya Allah. Misalkan, ya, idi kaloloe, ko engka memang bene nasappani makkeda kegi je monro ya, tutupu iye we. Iya tami massu bolata, taponi, tania ke makkeda pa tapasiruntukka iya makanja menuru idi Puang. Bacani, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Pasiruntukka Nabi, Puang Allah, Puang iyaro tutupu iya makanja menuru idi, insyaallah. Nah, ini mudah-mudahan apa lagi. Yang terakhir sini teman-teman bikin kiai, yakni lafal la ilaha illallah. Agero, takkuragai laloi baca ko tolliwu to memang tinro, namo mani cicemmo. Mo cicemmo. Magai, niga missengi tinrota, paccappurengi tulisu ri pammasena Puang. Iya ko tulle mo baca la ilaha illallah, na dena nengka to maccuriga to matinro, bennengi materruki mate, mannessa sessurureng. Nabitta makkeda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau naccappuri werekkada la ilaha illallah, masero isa suruga tu naseng Nabitta. Insyaallah. Jadi, la ilaha, biasakan juga ini. Jadi, tellu sikkiri mancaji rampe-rampe ki wettuewe. Yang pertama adalah astagfirullah 100 kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Insyaallah, kalau lolongan itu barakka'na mauli'e, bahkan anak-anakta suruh amalkan itu. Dari sejak dini suruh amalkan itu, insyaallah. Akan ada kita lihat barakka'na tellu sikkiri, lino lebbi-lebbi matu sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan sampai Nabi mengatakan, "Siapa yang ingin mendapatkan syafaatku nanti di akhirat, perbanyak membaca salawat."